Ayan, imbag nga oras sa amin na sa nga paday, dito nga oras intimate na mangiganti pa na kay drama. Dito surat pa kasaritaan ti parikot iti biyag ni Makmak iti Pangasinan. Dito nga surat na ket pinaulwan tayo iti Bastardo. Kantat eko na. Bastardo a negro. Anya ka no? Negro a bastardo. Ket kasiman ti linaon ti surat ni Makmak. Dear Kasinyong, umunaman ti amin ket idanon ko man tinabara kablaw ko kada kay amin di tanemar si studio. Kas nameten kada ti padak nga agbibuya ken nagdingdingeg. Iti daytoy nalatak uning nga programa yo. Kablawak pa siyempre di kiti nayat nga sponsors yung nga mangbibiyag iti daytoy nga studio. Dakel unay nga liwliwami nga viewers. Naglalo no tay kado trabaho, kado problema, makaanay mo't nga mangep-ep ti iliw, mangiliw-liwag kadagiti problema no tunggal agbuya kami. Naglalo no tay nakapinpintas ti pakasaritaan nga may basa. Naglalo no tay nakakatkatawa, nakailek ti panagibasa yo nga duwa kini dadim. Ket naawis metirik na kasinyo nga mangiburay ti pakasaritaak nga iti agdama ket adda iti ket kula unay nga pabalakadan kadagiti viewers. Awagan daklatan itinagan a Makmak. Agtawenag iti 20 ket 8. Adaan iti asawa ken anak ken kadenden nami met ni nanang ko. May saa ka bastardo kasinyong ngamin ket nayanakak nga awan ti amak nga nariingak ti kinagpaiswanan na ket jak pagid di ammo ken jak penakit kita ni anniniwan ti amak. Putot na ti maysa nga African American kasinyo. Nga idi na pan nagtrabaho ni nanang ko ijay Angeles, Pampanga. Nagdinamag idi nga narugit kano ti trabaho ti inak. Nga nagtrabaho kano iti club ket nagbalin nga customer na ti African American nga amak. Ngayon segun kininanang ko saan kano nga nagtrabaho iti club isuna. Nailawan ken naalilaw kanulaing isuna iti maysa nga African American nga idi ket ti amuna ket awan ti pamilya na iti Amerika. Nga na-inlove kano ni nanang ko kada idi nga African American ket ada napasamak kadakwada. Asyak nga rod tinagbali na bunga nga idi naamuan kano daya idi naamuan kano ti amak nga masikog ti inak. Dagos kano met nga nagsubli ti Amerika. Ket saanen nga makontak pa ni nanang ko. Ket dituyan nga nangrugi ti kalbaryo ti inak. Aglalo kadagiti kadaraan mi wenno kadagiti kapagyan mi. Irugik man ti pakasaritaak wenno iti panakaidrama ti pakasaritaak. Idi ta agbasbasa akon kasinyong idi ta maaawata kon ti mapaspasamak iti aglawlaw. Apay anak, Makmak. Nanang. Apay nga sa tilangam. Ada ka di problemam? Ha? Awan mo nanang. Anya nga awan. Nakalalasin talangam nga ada panunutem ken ada sa gubanit mo. Kinat katawaan dak manin ajay pagadalan mi nanang. Anya? Apay nga kinat katawaan da ka. Basol ti kasinsin ko angan ni agapito nanang.
Kasinsin mo nga agapito. Apay anya tinaramid ti kasinsin mo king ka. Kit isunat ti nang idadaulo nanang ti panang sursurduda kanya. Uyawen dati kulay ti kutis ko. Sakit sang kay bagada nga negro ak kano nga bastardo. Anya? Alakit saan mo latang ikaskaso idan anak ko. Maruwam kan tulatan amumet nga kasat ugali dagiti kakasinsin mo. Nasipod pa idi kat saan da ka nga maawat akas kasinsin da. Nakasla ibain da ka gapoy ti kulay mo. Deta lang tinasakit nanang. Apeng amis mo pa nga dagiti kadaraan di manglalais kin mangimamamay kanyak. Nakasla ka aryek dak. Kasla di dak amam mo. Kasla saan dak nga kasinsin. Ay. No daduma anak ko kat papabasulik ti bagik. Gapoy iti sagsagabaen. Anya nanang? Apay ko mga basol yo. Basol day di amak Alakit adamit lata basol ko barok. Kaputa, naibagak met king kang nga nailaw anak idi. Nga saan ko nga inam mo nga nasayaat. No nawaya pa'y na idi amam. Ngam nakirelasyon naklata. Gaputa, nagayatakin ko ana. Iso nga agan anos ta kumaanak ko. Igaid mo kit di ti aggadal. Day talaeng mo ti maitid kuking ka. Day talaeng mo ti maipatawid kuking ka anak ko. Kit aramidik mo ti aming kabailak. Tapos maisakad ko ti panagadal mo. Ipaspasnik ko ti agadal nanang. Talaga kahit ko nga makapagturpo sa kiti kolehiyo. Ngayon to no ada na talgid na trabaho. Tumalaw tanton dito lugar tayo. Amok nga. Iso nga saan ta nga makapanaw-panaw dito gaputa marigatan ka. Masayangan ka iti pagbayad iti marentaan nga pagdagusan. Dinto nga libre iti pagyanam dito family house yo. Adamit karbengam iti family house yo. Angim nanang. Nasakit launay tinakim ko gapo ka digiti aramiden dagiti kadaraan ta. Mismo pa'y nga kabagyan ta ti manglalais kin mangimamamig ka data. Uwan anak ko angim anusan talata. Ini dakay gayam, Uncle Demetrio. Ayan ni nanang mo, sika nga negro, bastardo. Uncle? Apay nga kita nagtikas ta. Ayan ni nanang mo, kunak. Napan naglako iti banana kyo, Uncle. Ay, kita man na ya. Talaga nga aramidin namat aming kakabailan na ninam. Tapno laing may sakad na ti panagbiag yung agina. Uncle, kantap no mabiyag na ka nga bastardo nga negro nga anak na. Anya? Nuapay ngamin nga di nakapayla impadawat idi ubing ka. Nuapay ngamin nga intulok na paylaing nga agbiag ka nga. Ay salbag. Pati da tao may ramraman nga maibabain. Nagbalin nga pukpok. Sa nagpasikog iti negro. Sa nakit inyawid iti lugar tayon. Unay matin di kasta nga sa uyo, Uncle. Kanagpay sumay. Ay bagam to kinanang mo ngay mayak. Tadanas king nga pagsaritaan mi. Nakaarumit ti panagsasao ni Uncle Demetrio. Apay ngamin ngay kaskasum ida, makmak. Narigat met no jak ikaso ida, Joyang. Tayad adada met no jak agsasao. Umenangim saan mo kumalatang nga ikaskaso ida. Taan mo met agpaiso. Nasaan met nga nagbalin nga hostess weno GRO ni mamang mo hindi nagtrabaho di Angeles. Kit day tamot ti kanayon nga ibagbagami ang hindi dapat patyen. Ken may sa
Tijak kayat kat dati pangawawag da kanyak nga bastardo nga negro. Nula ko madda maaramid ko, makmak. Tulungan ka kumaangin. Ngamin kat mariknak ti marikiriknam nga sakit. Agyaman nak, Joyang. Imbagtada ka na yun, nga mga andi ngay kanyak. Amom met, makmak nga sipod pa iti elementary tayo, di nagka-eskwelahan tan kat. Nagbalintan nga nasingit nga gayem, saan ka di? Wen nga rod. Sino pa iti jak kapkapin so pa iti makaawat kanyak. Dagiti ka kasinsin ko. Kasla ka ba iba indak, kasla ka ariyak dak. Siguro akit gaputa ka kasto ti kulay ko. Alakit saan mo nga mababalaw ida, tut kasi man ti ugali da. Inasisita, ammom kanamok nga nasayahat ka nga tao, makmak. Agpaisot ako nam. Ken maysa, imbes nga ikasom na kita sasauda king ka, ipasnek mo latan ti agadal. Tapno met, adam may pagpanakil mo, iti pamilyam. Talaga nga ipasnek ko ti agadal, Joyang. Ngayon saan nga tapno no ipagpanakil ko kadag iti pamilya. No dikat kayat ko nga makalungaw kami ti rigat kininanang ko. Kayat ko nga makapanaw kami di lugar mi. Tapno adayo kami kadag iti kabagyan mi nga manglalais ken mangimamamig kada kami. Manong Demetrio, pangaasim ko mamit di mo imamig ti anak ko. Saan ko mga kasi ti panagsasaom king kuana? Apay aya mameng. Anya ayater aramidik iti anak mo nga bastardo nga negro. Dahita manong. Dahita nga awag mo king kuana. Saan ko mamit nga kasta Taadamit na gani makmak nga anak ko. Apay aya nga paritan na kumangawag king kuana iti bastardo nga negro. Kat agpay sumay. Anyam saan kumamit nga kasta Manong Demetrio, kaanakan nyo isuna. Ay, saan nak nga labdan no man awagak nga ti anak mo iti kasyay. No man awagak ti anak mo, bastardo nga negro. Saan nak nga paritan, taday tamit ti agdadata nga kinapudno, saan ka di? Kasta ti eksena nga indakdak kelak kasinyong. Kasti ko nakitay, nailawan ni nanang ko, di nagtrabaho di Angeles, Pampanga. Ay di agawid ditoy, nga addaak idin. Dito rabaw ti daga. Ti pamati idin, dagiti kabagyan mi kat nagtrabaho akas GRO ni nanang, ije Pampanga. Nga siya tinagbalin nga bunga, ti panagtrabaho na akas GRO. Siya nga putot iti maysa nga African American. Ket sipo di din inawagan dakon iti bastardo a negro, wenno negro a bastardo. Angem ti nasakit launay kasinyong ket mismo nga dagiti kabagyan mi ti mangimamameg ken manglalais kada kami. Aglalo kanya. Nga idi ubingak pay, kanayon nga ibagadan nga bastardo ak nga negro, gapota di makelak nga awan ti amak. Kaya na ti kulay ti kudil ko. Nga iba indak pay, dagiti kakasinsin ko nga kay ayam ko kumaidak at likliklikan da. Nga mabalin ko malaing kat ilibak da. Nga siya ket kadardara da. Kaya nagtultuloy ti kasjay nga pananglalais da kanyak. Aging nga nagkolehyo akon kasinyong. Nanang, makmak. Makitak nga marigatan ka nga mangpaadal kanyak. Umuna pa lang nga semestre iti umuna nga tawin ko iti kolehyo. Makita ko ti bannog mo ken. Tunggal dumawatak, taada ka sa pulak iti eskwela. Awan ti maitad mo nga dagos, no diket mapangkamang remedyo pa'y laeng. Alakit anong sa manak ko, adan tulang tagasat na. Maring no makasapulak to sa bali pa nga pagtigidan.
Anya nga tananang no, agtrabaho ak, bayat nga agbasbasa ak. Anya? Ay, saan anak ko, baka marigatan ka laeng. Baka maapektaran ti panagbasam. Padasik ko malaeng nanang. Iti importante ket matulungan ka. Makitak namin ti rigat mo nanang eh. Iso nga palubusan na kumananang nga manggedak bayat nga agtrabaho ak. Anya ko mangarod nga trabaho. Anya nga pangginan ayati aday ti panunot mo. Uri anya nanang. Uri no tulading ka ngaglako-lako iti kumpurme dita. Napiala nga matulungan ka. Kanadanayon ti allowance ko. Di ka di marigatan, makmak? Ha? Di ka di marigatan iti panagbasam nga isabsabay mo iti agsapol, ti mangged nga konforme ti lako-lakom. Kayak mo. Masya na kami kininanang, Joyang. Manulaeng met ti matgedan na iti panaglako-lako na iti merienda. Saan nga basta-basta ti agpaadal iti kolehyo. Kito saan ko atulungan, ang mga mapilitan na agsardeng. Nula kumabak nang kami, makmak. Tulungan ka kuma. Mom Joyang, umanahin kanyak nga adaka kanayon nga mangandingay kanyak. No kasapulak ti kasasarita, adaka. Sikala ti makaawat ti kasasaad ko. Tamis mo nga kabagyak. Kas ko ba dagiti kakasinsin ko, iso dapat ti mangimamamay ken manglalais kanyak. Makmak. Nunas ken nga tulungan ka iti panagtigged mo, tapno no matulungan ni nanang mo, tulungan ka. Ala, ited mo kanyak do mga lakom ta, ilakok met ka dagiti classmates ko. Agyaman ak launay. Bilibak mo't kada kayo nga agina. Mameng. Ha? Manong? Talaga nga ipamusmusan nyo ti amin. Di ka maawatan, Manong. Talaga nga tila bagbagi ti pampanunutin nyo. Anya ti kahit mo asawin, Manong Demetrio? Oho, agin di ka pailaeng met, Mameng. Naglawag di imbagak, saan ka di? Anya? Tila bagbagi yung nga agina ti pampanunutin nyo. Di yung pa'y amo nga panunutin ti pakaibabainan me. Anya nga pakaibabainan, Manong Demetrio? Ay gapo itararamidin dahil nga agin lalaingan nga anak mo. Asino kumapay ti anak mo? No saan nga ti bastardo nga negro nga anak mo? Manong, kumaman no isulaing ti agad-adal ijay universidad nga pagad-adalan na. Di kayo maawatan. Kunak, kumaman no isulaing ti agad-adal ijay nga universidad ang saan mo? Tay ijay mat nga agad-adal dagiti kakasinsin na. Inalap pinanunot nga ibabay na ida nga kakasinsin na. Manong, di kayo maawatan. Oho, ag hindi di ka manan. Talaga nga talabagbagi di pampanunutin nyo kunak tumanan. Manong, anya ka di tinaramid ti anak ko nga kunam nga pakaibabainan nyo. Kaday jay pa naglako-lako na ti kumkumporme tunig ti pagadalan na. Ila mabain? Anya lati sa 20 taon? Iraman na pa nga ibabain dagiti kakasinsin na. Kaya pati da kami na. Awan mi ti amok nga dakes na aramiden na, Manong. Kaya't nalaig mo ti makatulong kanya, kinti pa nagadal na. Iso nga, ay saan mo nga ikalintegan ti aramiden dahil nga bastardo nga negro nga anak mo. Mangibabain. Dikit ko masapulin na, uno sapulin nyo ti amana. Tapasustentuam ta bastardo nga negro nga anak mo. Takasya nga mangibabain nga aglako-lako iti unig ti universidad. Kumaman no di na kami iramraman nga maibabain. Manong? Wisit.
pinagsennaay ka, makmak? Maasyanak unay kininanang Joyang. Apay. Ngamin kat madlaw ko, orino di na ibaga kanyak. Nga mapapektara ni Suna kadagiti panangimamamig ken panang lalais da kada kami, dagiti kakabagyan mi. Aglalo ki ni Uncle Demetrio. Ni Uncle mo nga inauna nga kabsat da ni nanang mo? Uwan, nakaroonay no agsao. Ngay, patsik nga iso na ti, nangirog-rugi nga, nangawag kanya kiti bastardo nga negro. Nga isumitin na ti awag dagiti kakasinsin ko kanya. Kasla di nakaanakan. Kunakmet nga diyo ikaskaso idan. Ken anya nga tanong madayo kay laengen. Makmak, tapno maliklikan nyo ida. Ang imsaan na kayat ni nanang ta, ad-ad nga marigatan ni Suna nga mang paadal kanyak, Joyang. Isupay ka no ti pagbayad mi iti pagdagusan. Ket iti family house da nanang, adamit pa nakabagi na Adda karbingan na iti balay da, tatinawid da kaday di dadakkel da. Kumenangin, kanayon man nga kasta nga imamameg da kayo. Saan na balen? Uray taman ulaengin nga tawin. Enton makaturpusak, ken maadaan na kiti natalged nga trabaho. Ket kabailak tulakid din. Ipanaw konton ni nanang sa nga lugar. Mangipatak derak to ti bukod mi nga balay ken ni nanang. Kaday ti arapaap ko, Joyang. Ti makaipatak diri ti balay nga. Pagyanan minto kininanang, ken pagbalayan minto pa yan iti agbalin nga asawa. Asawa? Uwen, asawa. Siyempre, Joyang, isa ka naaklat na dahi nga banag nupay na sapa pa yun. Siyempre, siyak ti lalaki. Naski na siyak to timang biyag ti agbalin nga pamilya. Sa anak to nga tumulad iti amak, nga binaybay anak. Nasapan-sapin nga panunutem ti asawa, makmak. Ngamin ket awamet pa tinagbalin nga nobyam. Joyang, makmak. Awan pa nga pudno nga awan pa'y tinobiyag. Ngayong nabayagan ngayon kadeng ko, no asino ti kayat ko nga agbalin to nga katakta ko na inay ko itibiyag. Ha? E di pa'y laeng ubingak, Joyang. Adan babae ngay narapaap kong agbalin nga katakta ko na inay ko itibiyag. Makmak? Nga ti inarapaap ko hindi kat maadaan iti nasingpet ken man nakaawat nga asawa. Ket amok nga nasingpet ken man nakaawat ti Suna. Nga maadaan kami ti upat nga anak. Upat? Wen, duwa nga lalaki, duwa nga babae. Sipod idi ubi nga. Daytan ti arapaap ko. Sipod idi ubing ka kunam? Wen, Joyang. Ket panagrik na ket dakkel tinamnamak nga iti kanito nga agdato na kiti ayat king kuana. Aklunen na ti ayat ko. Amok ka di dayto nga babae, makmak. Awan ti makikita ka sa bali nga babae ti biyag mo. Amom launay, Joyang. Ha? Amok? Wen, makikita makanayon. Makikita ka kanayon? Asino kumamit? Wen, inaldaw, binigat, kinurean niya nga oras. Makikita mi Suna. Ha? Asino kumamit? Si kamat, agang angaw ka. Kaslaawan met ti amok nga babae nga kanayon nga makikita. Saan man, Joyang? Kanayon mo nga makita ti babae nga inarapaap ko. Ken ararapaapek nagbalin nga katakta ko na ko iti biyag. Ni ape nga umas asidig ka kanya. Makmak. Joyang. Kanayon mo nga makita ti babae nga kaya't ko ngagbalin nga asawa.
Kasano? Asin no? Tunggal sumango ka iti sarming. Ha? Makita misuna. Makmak. Indikit mo mitin ti bagim kanya. Uwen Joyang. Nabayagan nga ipatpatig ka. Idi pa ilang ang agbasbasa tayo iti elementarya kit agayatak keng kanya. Makmak. Kasapay ko mata masursuro naktumit nga ayatin. Nabayag metin nga ipatpatig ka, Makmak. Agpaiso? Uwen. Nabayagin. Talaga? Joyang? Ti kinagpaiswan na. Tunggal lagi magakakanyak ti problema. Ti marikrik nam nga sakit. Gapu iti pa nang imamamigkin pa ng lalais na king kadagiti kakabagyan. Mariknak met ti sakit na, Makmak. Nga agsangsangit met ti kaunggak nga nula mabalin ko makidanggayan kay ti anyaman nga oras. Gapu tayo patpatig ka unay-unay, Makmak. Joyang. Iso nga kaya't kung nga aramidan met ti amin nga kabailak. Tapno lumaparagsak ka laeng. Namok nga nadagsan ti parikot mo. Joyang. Kaya't kung nga gaburan ko mati marikirik nam nga sakit tinakan kadagiti aramidin dagiti kabagyo. Mabayan iti panangipakita. Ti panagayat ko keng ka. Agyaman ak, Joyang. Makmak. Kaday di nga gundaway kasin yung di mi napupuutan nga iti pa nagdeket dagiti bagimi kani Joyang ket narubruban tay bumarbara nga riknami para iti maysa ken maysa aglalo lang nga ruden iti tanaglanang dagiti bibigmi kas nagkinaawatan dagiti riknami kaday di nga kanito aging nga nakadanon kami iti maysa nga motel. Sigurado ka kadi, Joyang? Kunamet nga amom ti aramidem tapno no sa anak nga agsikog tapno saan nga maapektaran ti panagadalta, Makmak. Uwen, amok metit di ti aramidek. Angin, nakasagana ka nga mangipaay ti amin-amin mo kanya. Uwen, Makmak, idi pa ilaing nakasagana nga mga ramid ti amin para king ka. Gaputay patpatay ka unay-unay. Ure edi elementarita ko ma. Saan metin ako? Si Kamit. Pagkatawain ka laeng ta. Seryoso ka unay. Diyak kahit nagsangsangit ka, Joyang. Palubusan na kumangag sangit. Gapot agsangsangit at kapot kinaragsak ko, Makmak. Nakaragragsakak. Nakaragragsakak met, Joyang. Di ka to babawi. Pagbalinin ta nga inspirasyon ta iti panagadal ta dati relasyon ta. Ti ayan-ayat ta. Uwen. I love you so much, Joyang. I love you more, Makmak. Dito yan nga namin pinsan nga nakalipat kami kaniya. Joyang kasin yung apay nga ta Joyang ano. Sibo didi si Marekta dito nga silid.
Puro, kasla naglagan ti riknak. Kaslawan ti problema nga marikriknak. Kasla napukaw na kiti stress ko. O remet siya, makmak. Ang sigurado ka na, nakaready ka. Uwin ko nakmitking ka. Nakakulkulit ka. Tunok ko ni babawik. Ay, saan? Ang agsagana ka laing ha? Ha? Baka makigtut ka. Taapi ko mga makigtut ha? Makmak. Saan kumot nga panagpangas? Makitam nga minen dati apalan na kiti kakasinsin ko. Apalan? Anya ko mat apapalan na king ka na kiti kakasinsin mo? Dagiti kakasinsin ko nga lalaki nga kinaubingak at dalaunay ti apalan da kanya. Isu siguro nga saadak nga kay kayat. Tila addaan niya kuma. Deta kulot nga buhok mo. Deta nabingbing nga bibig mo. Ha? Deta barbarang isit nga kudil mo. Deta agong mo nga dakkel ti abot na. Oy. Natarit ti agong ko ha. Kung nga dakkel ti abot na. No aguyaw ka mo ta. Angin para kanya kat sikat kapipintasan. Joyang. Talaga. So nga nakaswerswerte ka, makmak. Ad nga swerte ka Joyang. Taapi ko ma. Basta, maamuam madamdaman o apay nga nakunak nga nakaswerswerte ka launay. Gaputa makitam ton te apalan dagiti kakasinsin ko. Ha? Amo midi mapang kami agdidigos ti karayan. Idi ubing kami pelayan nga sandak pe nga likliklikan. O apay, mapang kami agdigdigos iti karayan nga lamo-lamo kami. O, apalandak no ko ha. Anya ko matapalandaking ka? Dita nangisit akiret mo? Oy, pagkulam nga nangisit, di mo pa nakita. Napudaw mo't Dita lang ngipin mo at napudaw. Pero angaw, kahit mo ka din na makita, Joyang, ti anya. Dati nga apalan na kiti kakasinsin ko, kanya. Baka apalan pa ni Uncle Demetrio. Ilaada ka. Alay, pakitam ki din, anya ka di dayta. Sure ka? Baka makigtot ka kunak to. Saan? Korek ka nga ron. Takdera. Tay babakon ti short ko. Oy, ala! Api nakigtot ka. Api kasta. Anya nga api kasta? Api nagatidog. Dito nga rin apalan na nga kunaking ka. Kasta ka din nga talaga at katidog na. Nakakita ka din? Saan pa? Iti personal. Ngayon siyempre, damat mabuibuyak no kwa. At dadigiti mabuibuyak no kwa nga skandal ti Pilipino. Saan mo't kakasta? Nagbasit mo ko, api nga nagtakal na ita. Kunak nga rin kang kan, nga apalan na da ito. Iso nga damdamagik no nakasagana kan, amang ano dim kaya. Kasla saan nga paysuan niya? Dito kinarapis ko. Amang ano, igurigur ko, makmak. Saan na bale? Saan ko lahat nga isarsarik aminin? Sure ka? Nasakit ka no, kito damo. Nasakit nga paiso, ang imkasti ko na. Saan ko nga isagsagad? No kayat mo, magikabilak itipungan itinagbaitan ta. Tapno damang sangga. Ha? Tapno saan nga sumrek amin? Makaamu ka. Wow. Itatanakitak met ti pakabuklamon, Joyang. Mabaling ka di? Nasakbay nga. Pag may sain ta nagidi bagita, anya? Mabaling ka di nga romansahin ka pailain. Makaamu ka. Damok pailain. Sika, dabom ka di? Damok pailain. Angim siyempre,
Kaskeng ka, damad na kita nabuy-buya kon. Isulaing titulade ko na. Sige. Joya, makmak. Uy. Abay. Makikiag na barbas mo. Pasensya ka, Jack, nagahit. Tunggal nagahit ak namin, ada nga, pumuskol. Amumuten, kada kami nga nangisit. Talaga nga barbas sarado kami. Angin ko na damot. May mayat kanupay ta. Isupi kanot mang paimas. Uy, ano taramidem? Kasto. Anik. Uwin ngagpaiso. Makakiki. Angim na ganas, makmak. Ulitin man. Are you ready, Joyang? Yes, makmak. Ngim, mangikabil ka ay tipungan itinagbaitan ta. Wen, awanda na. Saan ko nga isagad amin? Amang numabigla ka. Ano sam lang? Ngayon, nakaguduan. Uri guduan na laing, Joya. Nasakit ka din ang paiso. Ano, sakit na. Para king ka, makmak. Anay ko. I love you so much, Joya. I love you too. Uri na sakit, makmak. Aray ko. Makmak. Joyang. Jack to pulos nagbabawi. Nga impaay ko ti amin ko keng ka. Pinaragsak na. Siyak ti lalo nga pinaragsak mo, Joyang. Itatan. Numan imamigda ka kada laisen da kada giti kakabagyam. Ipanunutem. Nagasgasat kang im isuda. Ha? Taapin mo't nga sa umtikas ta. No, amudal ako, ma. Anya? No, amudal ako, ma, no, kasano nga. Gasgasat ko king ka. Agpaiso ti ko na, apalanda ka lang. Iso nga, imamamigda ka. Proud na proud king ka, makmak. Ha? Proud na proud ka kanya, kinjakpet pa nagturpo si ti panagadal ko. Awmat pa ti trabaho. Basta, proud na proud ak. Nagdakkel na ti tropic. Ay! Kasla kayat mo sapay Kayat mo pa'y, paminduat Madamdam malaing. Into no saanin nga napanaas. Naapgas pa ilang amin. O sige. Turit nawaya ti oras ta. Awan pa'y 2 oras na dito Adapin na surok na mesa oras ta. Okay. Kasi yung gapo iti panagayat ni Joyang ket lalo nga naibturak ti panangimamameg ken pananglalais kanyak dagiti kabagyak.
Ket nagbalin nga inspirasyon ko ni Joyang iti panagadal ko malaksid ken ni Nanang. Mas lalo nga inggaed ko ken impasnek ko ti panagadal ko kastameten iti panagtrabaho. Agingga nga nakapagturpos kami ngagpadpada ken ni Joyang. Naadaan kami metadagos iti trabaho. Ket kalpasan lang ti makatawen sipud idi nagtrabaho kamin. Nagkalaysa kamin ken ni Joyang. Nangupa kami meten iti may isang nga gagangay laing nga apartment nga dito'y kadenden namin ni Nanang. Wen kasinyong nakisina kamin kadagiti kabagyan mi nga mangimamameg ken manglalais kada kami nga agina. Ngamuray no adayo kamin kadakwada adalat ta dagiti makadanon kada kami nga madi nga sasauda. Angim saan min ngayong kaskaso pa ida, taday tamot iti day tati ka na nga ibagbaga ni Joyang kanyak. Agingga kasinyong nga naaddaan kami iti anak ken ni Joyang. Babae. O imalalaunay kanyak. Ngamin ket kulot dagiti buog na, barbarangisit met akas kanyak, nabengbeng dagiti bibig na, angim nag-cute nga ubing. Ket kasta unay tiragsak mi nga agasawa kasinyong kastamet ni Nanang. Nakaragrag agawan na pa iti anak mi no ubaen mi ti anak mi umagaw ni Nanang makiagaw. Kasta unay tiragsak na iti apo ko na. Angim ti makadakes kasinyong no adda dagiti gundaway nga makapagkikita kami dagiti kabagyan mi. Adda dagiti mangmangeg mi nga sauda nga jaklaunay kayat. Ngano daduma ket kasla pagburiken na ti darak no mangeg ko dagiti sasauda ket kasla kayat ko nga tutupan ni Dan. Nga ita nga adamot ti may pagpanakkel ko nadatrabaho kon rumbeng na laing ko ma'am nga tutupak mo ti Dan, patulak idan. Ang imigawid nakmet ni Nanang, igawid nak ti asawak. Agasim ngamin kasinyong no ti awag da kanyak bastardo nga negro. Ti met awag da iti anak ko ket negra nga putot ti bastardo nga negro. Kitaem ti kinaalas ti ugali da. Negra aputot ti bastardo nga negro. Dahil ti awag da iti anak ko, anak mi. Imagine kadardara da, kasjay ti awag da. Uri asin numot na talaga nga makapungtot. Ngem terterredek laeng tiriknak kasinyong angem kasanunton no addanton nakem ti anak mi ket isunto amismon ti makangeg kadagitoy nga pananglalais ken panangimamamegda kada kami. Ti pananglalais da ken kuana, panangawag da ken kuana iti negra aputot ti bastardo nga negro. Ang mga nudakkel tot epekto na iti anak mi. Kaday ti launa ti problema kasinyong balakadan dakman anya ti rumbeng aramidek tapno sardingan da kamin dagiti kabagyan mi. Anya kayat nakabasbasulan mi kadakwada ta. Apeng ibagada nga nang ted kami kanot pakaibaba inanda. Adayo kami lang arod kadakwadan, ngem tunggal adagundaway nga makapagkikita kami. Kasyay ti aramiden da. Anya nga rod ti aramiden mi kasinyong. Tapno mailiklik mi ti anak mi. Iti napadasak, idi usyak ti ubing. Nga panangimamameg ken pananglalais ti bukod mi akabagyan. No siyak man ket naibturak, nga inaramat ko dagidi nga pananglalais da kanyak akas karit kanyak tapno no agbalay giyak iti biyag kasanon no saan to kabailan nga ibturan ti anak ko aglalo ket babae met nga rod
kasanon no tagit kasanon no dakkel tot epekto na kengkuana agimulan to tigura itipada na nga tao ket day talauna iti kayat mingaliklikan kasinyo balakadan da kami man tulungan da kami man pangaasiyo ket day ti nga rod ti pakasaritaan ti parikot ko nga sapi ko maket adda na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti amin nga nagbuya ken nagdengeg nga kuna nga rod ni bakit ko kuna ni Joyang saan da nga lalaisen ti kasta nga kulay kasta nga lahi day talahim lakay ngamin di dalaam mo baka nagpipin nakita kayon awanen naspak da aminen we kaya nagyaman na kadigiti makaitad ti balakad kasinyong ken kang runahan na launay kadagyaman nak ti anos mo ken laing mo nga nang ibasa ken nang idrama toy pakasaritaan ti surat ko o pakasaritaan ti parikot ko iti biag. More power to your program and God bless everyone. Toy awawagan da iti bastardo nga negro ngem adda maipagpanakkel na nga apalan da makmak iti Pangasinan. Alright mga kasin, dahil nga rod ti napadayawan nga surat nga naidrama itat nga oras itat nga aldaw iti problem of the day ni makmak iti Pangasinan. May isa nga alat na ganan afam kadno kay suna half Filipino half African American 1/3 nga rod or half Filipino 1/4 African 1/4 American kasla kasya mesa nga black putot iti black American African American